Los 80 no fueron solo una década, fueron un latido. Una época en que el amor se confesaba con cassettes y las voces de los cantantes parecían venir desde el alma misma. Aquel sonido analógico, cargado de eco y sentimiento, se volvió la banda sonora de quienes aprendieron a amar entre cartas perfumadas y promesas de medianoche. Los jóvenes de los 80s crecieron en una frontera emocional, entre lo romántico y lo imposible, entre el vinilo y la despedida. Y si hoy cierras los ojos, todavía puedes escuchar esos primeros acordes que parecían hablarte directamente al corazón. Puesto 13. Perdóname. Camilo Sesto, 1980. Perdóname cuando te digo. Comenzar con Camilo Sesto es regresar al origen del dramatismo romántico. Perdóname no es una simple súplica, es una confesión envuelta en culpa y deseo. Perdóname cuando te digo. La voz de Camilo, tan pura que casi se quiebra, parece pedir perdón al tiempo mismo. En los salones y radios de 1980, su eco llenaba el aire con una elegancia que hoy suena lejana pero nunca muerta. Era la balada que abría heridas para volver a cerrarlas con ternura. Eres tú, perdóname. Puesto 12. Maldita primavera. Yuri, 1981. Vino blanco, noche y viejas canciones. Con Yuri, la nostalgia se vuelve femenina y luminosa. Maldita primavera nació para las noches en que el amor llega, florece y se va. Desespero, como si el amor doliera. Y aunque... Es una canción que combina dulzura con desesperanza, donde la voz se eleva como un recuerdo que no sabe morir. En 1981, muchas mujeres la cantaban frente al espejo, repitiendo esa maldición hermosa que convertía el deseo en recuerdo. Lo que tu paso dejó. Puesto 11. La gata bajo la lluvia. Rocío Dúrcal, 1981. Ya lo sé, y sé que hay un torrente. Pocas canciones han logrado retratar la soledad con tanta dignidad. Rocío Dúrcal no llora, resiste. En cada verso de La gata bajo la lluvia se esconde la historia de una mujer que ama en silencio. Ya lo ves, la vida es así. Que observa la partida sin suplicar. En los 80s esta melodía se convirtió en un himno para quienes comprendieron que a veces perder también es amar. Su voz, cálida y firme, fue el refugio de toda una generación. A esa altura del video la emoción se siente, pero el espectador sabe que apenas está entrando en la década más romántica de la historia. Y yo me quedo aquí, lloverá. Los 80s fueron una época de letras sinceras y de intérpretes que no temían desnudar el alma frente al micrófono. ¿Hasta aquí reconociste alguna? Porque lo que viene es cuando el amor se hace promesa y también herida. Las canciones de amor en los 80 no se escuchaban, se vivían. Cada nota parecía contener un recuerdo, una mirada perdida en un café, una promesa que se rompía entre lágrimas y cartas sin destino. En esta parte, el sentimiento se vuelve más profundo. Ya no hablamos de amores pasajeros, sino de historias que marcaron la vida entera de una generación. Puesto 9. Vamos a darnos tiempo. José José, 1983. Cada instante sin razón. Pocas voces podían sostener el alma como la de José José. En Vamos a darnos tiempo, el príncipe de la canción nos enseñó que el amor también necesita respirar. Dejas que me vaya por un tiempo sin decir. La letra no suplica ni renuncia, comprende. Es el sonido de una relación que se aferra a su último hilo con elegancia y resignación. José José no cantaba para convencer, sino para entender. Y por eso, esta balada sigue siendo un espejo para quienes saben que amar también es saber esperar. Tiempo para poder curar nuestra... Puesto 9. ¿Y cómo es él? José Luis Perales, de 1982. Quizá para mañana sea tarde.
Perales compuso una historia que aún duele escuchar. Y cómo es él, no es solo una pregunta, es una herida abierta, una conversación entre el orgullo y la tristeza. Su voz pausada, Quizá para mañana casi temblorosa, convierte el despecho en poesía. En los años 80, esta canción resonaba en las radios como una confesión universal. Era la historia del amor que se va, narrada por quien se queda. Una de esas melodías que no envejecen porque describen lo que nadie se atreve a decir en voz alta. ¿En qué lugar se enamoró de ti? Puesto 8. Si no te hubiera sido, de Marisela, 1984. Despierto y te recuerdo al amanecer. Con esta canción, la nostalgia se vuelve protagonista. Marisela transformó la composición de Marco Antonio Solís en un lamento femenino inolvidable. Si no te hubiera sido, es la voz de la ausencia. Esa sensación que deja el amor cuando ya no está, pero todavía duele. Cada verso suena como si el tiempo se detuviera. Es una súplica sin gritos, un adiós que nunca termina de decirse. En los 80, muchas mujeres encontraron en Marisela una voz propia, la de la mujer que ama sin condiciones, pero también sin consuelo. Te recuerdo al amanecer. Los jóvenes de esa época sabían que estas canciones no eran simples melodías, eran trozos de vida. En cada una había algo de lo que todos vivieron: la distancia, el perdón, la espera. Porque el amor en los 80 no era rápido ni efímero, era una historia que se cantaba para sobrevivirla. ¿Listo para seguir? Lo que viene ahora es cuando el corazón se rompe y el alma se entrega por completo. Para muchos, los 80 fueron la década en que el amor se gritaba con el alma. Las voces se volvieron monumentos y los sentimientos himnos. A esta altura del viaje, la nostalgia deja paso al fuego. Esas canciones que no se limitaban a contar una historia, sino que la vivían en carne viva. Puesto 7. Querida, Juan Gabriel, 1984. Mira mi soledad. Querida no fue una simple canción, fue un terremoto emocional. Cuando Juan Gabriel la interpretó, su voz se volvió súplica, llanto y oración a la vez. Mira mi soledad, que no me sienta nada bien. Durante meses ocupó los primeros lugares de popularidad en toda Latinoamérica. Y no era casualidad, era un grito disfrazado de balada. Un desahogo que tocaba incluso a quienes nunca habían amado de esa manera. Cada "dime cuando tú" parecía escrito con el corazón sangrando. Querida, hazlo por... Puesto 6. ¿Cómo te va, mi amor? Pandora, 1985. Encontrarte en plena calle fue una chispa en mi... Tres voces femeninas, un solo sentimiento. Pandora llevó la melancolía al límite con esta canción que, más que cantarse, se confesaba. Era el eco de una conversación que todos temían tener. Reencontrarte con quien una vez fue tu mundo y fingir que ya no duele. Su armonía delicada y sincera convirtió esta balada en un himno generacional. Era la voz de quienes guardaban cartas en cajones, de quienes no sabían olvidar. Y en su fragilidad, Te creí asunto olvidado otra vez. estaba su fuerza, la vulnerabilidad convertida en arte. En este punto del viaje, las emociones ya no caben en el pecho. Las historias de amor de los 80 comienzan a mostrar su peso, su verdad, su legado. Porque los 80 no solo enseñaron a amar, también enseñaron a sobrevivir al amor. Y lo que sigue son las canciones que rompieron los silencios, las que se quedaron grabadas en la memoria de todo un continente. A medida que avanza este recorrido, la nostalgia se convierte en una especie de refugio. Las canciones que vienen no solo cuentan historias, las cierran. Son las melodías que acompañaron despedidas, reconciliaciones y silencios eternos. Cada nota lleva el peso de un recuerdo, cada voz, una cicatriz que el tiempo no logró borrar. Eres feliz viviendo. Puesto 5. Me cuesta tanto olvidarte. Mecano, 1986. Pero hay algo con tendencia a quedarse calvo.
Cuando Ana Torroja pronunció esas palabras, el mundo entero se detuvo un instante. Me cuesta tanto olvidarte, no necesita adornos, es minimalismo emocional. La letra parece escrita en una habitación vacía, donde solo queda el eco de un amor que se niega a morir. El sintetizador suave, la voz quebrada, la calma que esconde el dolor, todo en esta canción parece una despedida que nunca se dice del todo. En los 80, Mecano no solo reinventó el pop, le dio un lenguaje nuevo a la tristeza. La cara oculta es la resulta de mi idea. Puesto 4. El hombre que yo amo. Miriam Hernández, 1988. La cara oculta es la resulta de mi idea. Con esta canción, el romanticismo femenino alcanzó su punto más alto. Miriam Hernández cantó al amor ideal, pero también al imposible. Su interpretación mezcla fuerza y ternura, deseo y devoción. En cada verso hay una confesión que no busca aprobación, solo verdad. El hombre que yo amo fue, para muchas mujeres, un espejo emocional. Y para los hombres, una revelación. Entender cómo su ausencia o su presencia podía marcar una vida. Fue una de las últimas grandes baladas puras de los 80, antes de que la década se despidiera entre luces de neón y lágrimas en los cines. La cara oculta es la resulta de mi idea. Puesto 3. Te amo. Franco De Vita, 1988. Desde el primer momento en que te vi. Una frase tan simple como un universo entero. Te amo. Franco De Vita la transformó en una historia de sinceridad absoluta. No hay metáforas, no hay adornos, solo la verdad desnuda de quien ama sin condiciones. La canción se convirtió en un clásico inmediato. Una declaración de amor que todos han querido repetir alguna vez. No hay tristeza aquí, solo vulnerabilidad. Te amo es la prueba de que el amor, cuando se dice desde el alma, no necesita gritar para ser eterno. Tus manos entre las mías. Aquí el guión alcanza su punto más humano. Las voces ya no son solo recuerdos, son la memoria viva de quienes amaron sin filtros. Porque los 80 fueron así, apasionados, imperfectos, reales. Y si hasta ahora el corazón ha latido con calma, prepárate. Lo que viene son las dos baladas que definieron para siempre cómo suena el amor cuando ya no hay vuelta atrás. Llegamos al final de este viaje, al corazón mismo de los 80s, el momento en que la balada se convirtió en eternidad. Estas últimas dos canciones no solo marcaron una época, sino que definieron para siempre cómo se siente amar en silencio, perder sin olvido y recordar sin remedio. Son el clímax emocional de una generación que aprendió a vivir el amor con lágrimas, orgullo y fe. Puesto 2. Fría como el viento, Luis Miguel, 1988. Te amo desde el primer momento en que te vi. Con esta canción, Luis Miguel dejó atrás la adolescencia musical y se convirtió en un mito. Fría como el viento es un retrato perfecto del amor inalcanzable, esa mujer imposible que se va sin mirar atrás. Su voz, potente y controlada, se mueve entre la súplica y la rabia contenida. Cada nota parece una batalla entre el orgullo y el deseo. La producción impecable, el dramatismo de los arreglos y la interpretación madura hicieron de esta balada una obra maestra. En los 80s, nadie cantó el desamor con tanta elegancia. Luis Miguel no necesitaba decirlo, todos sabían que detrás de esa voz había un corazón herido. Puesto 1. La incondicional Luis Miguel, 1989. Ternura, qué sé yo. Y aquí culmina la historia. La incondicional no es solo una canción, es una película condensada en minutos. La historia de un amor fiel, inmutable, que permanece incluso cuando todo cambia. El video, con su estética militar y su narrativa trágica, marcó un antes y después en la música latina. Pero fue la voz, esa voz, la que hizo que millones se reconocieran en el dolor de amar sin ser correspondidos. Luis Miguel alcanzó aquí su punto más alto, la perfección vocal,
La interpretación cinematográfica, la emoción pura. La incondicional, la que no espera. Fue el cierre dorado de una década que enseñó a una generación entera a sentir con intensidad, a vivir con banda sonora, a recordar con lágrimas. Y así, entre ecos de vinilos y cintas gastadas, termina este viaje por las baladas que solo los jóvenes de los 80 escucharon. Canciones que hablaban de promesas eternas, de despedidas lentas, de amores que dolían, pero también daban sentido a la vida. Porque los 80 no solo fueron una década, fueron un sentimiento que sigue sonando cada vez que alguien, en silencio, se atreve a decir, te amo, pero ya es tarde.